no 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 ci si chiudi ma parla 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 non è la fila ma parla ma parla ma è che sti sono una m***a Sì. Sì, non lo so, non lo so, non lo so. Sì, non lo so, non lo so, non lo so. Sì. sapevo. Sì, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Sì, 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 non lo so. Sì, non lo so. Sì, non lo so.